pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Oras sa bugos nga Pilipinas, 1:55 p.m. Mapay nga kulop sa aton nga tanan, adien aton mga balita sa yana nga pangurason. Online business registration sa Catbalogan mag-aabri na sa maabot Lunes, Enero 5. Pamatian tan detalye matikang kan Suzat Pretensyo. Radyo Pilipinas Report. Ginlansar sa syudad San Catbalogan ang mas epesyente ngan moderno nga pamaagi para sa mga negosyante. Ini ang Integrated Business Permits and Licensing System o IBPLS kung diin pwede na magparehistro o mag-renew sa business permit online. Ini nga digital nga sistema nagtutuyo nga malikyan ang halabang nga linya sa City Hall ngan maghatag sa masapsay nga serbisyo sa publiko. Sumala sa impormasyon tikang sa gobyerno lokal sa Catbalogan, ang proseso simple la, i-scan ang QR code nga mabibilngan sa Catbalogan City Treasury Office FB page, kompletuhon ang online application, ngan hulton ang opisyal nga instruksyon, pinaagi sa email o SMS. Igin sumat gihapon nga diri na kinahanglan mag-on-site visit, kundi kun may opisyal nga pahibaro, agod sigurado nga epesyente ang pagproseso. Ang online registration mag-aabre sa Enero 5, 2026 nga nagpapakita san padayon nga pag-uswag san syudad sa ilarom san programa nga Diretso Uswag Catbalogan nga nagta-target maghimo san mas business-friendly, madasig nga hapsay nga serbisyo para sa tanan nga negosyante. Para sa mga small business owners, existing establishments ngan para sa karuyag magtikang magnegosyo, nakikita ini nga dako nga bentahe sa pagsulod sa tuig 2026. Para sa bagong Pilipinas, Suzette Pretensyo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Kalbayog. Malimpyo nga merkado sa Katarman, Northern Samar kahuman sa holiday season natuman. Pamatian tan detalye sa pagbalik ni Suzette Pretensyo. Radyo Pilipinas Report. Sa pagsulod sa bago nga tuig, klaro nga mangikitaan ang pruweba sa kusog nga aksyon sa lokal nga panggobyernuhan sa bungto sa Katarman, Northern Samar. Malimpyo na dayon ang merkado pag-abot pala sa Enero 1. Subay inisan gin kasarabutan sa mga naglabay nga semana sa Public Market Committee, kaupod ang mga seasonal ambulant fruit vendors nga obligado nga maglimpyo sa nerespasyo kahuman sa pagtirinda. Natuman ini sa napsay ngan makikitaan ang era tinuod nga pagtuman sa polisiya. Ginpasalamatan ni Mayor Dayan Rosales ang maupay nga koordinasyon sa mga vendors nga bisan busy san kapaskuhan, ira ginhatag an oras ngan kusog agud mabuligan an malimpyo nga pagatubang san publiko sa merkado. Naghatag gihapon siya san dungog sa menro ngan LEE nga waray mag-alang sa pagresponde nga nagtukod sa aktwal nga pagbantay ngan pagbulig sa paglimpyo. Ginhatagan doon gihapon sa alkalde ang dedikasyon sa mga traffic enforcers nga padayon nga nagmando nga nagdumara sa trapiko sa palibot sa merkado labi na sa panahon sa holiday rush. Tungod sa era paningkamot, nagin mas hapsay ang sirkulasyon sa mga tawo ngan motorista. Para sa bagong Pilipinas, Suzette Pretensyo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Kalbayog. Inang kabugusan sa aton mga balita sa ina nga pangurason. Padayon gihapon kamo nga mamati sa DYOG, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Kalbayog para sa news updates. Masunod na ang programa, Huwan Trabaho, kaupod si Jamie Quinto. Ako si Charmaine Perito Balvas para sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa